El acuerdo entre las dos administraciones supone para Navarra seguir avanzando en los servicios públicos de proximidad, en esa prestación de servicios desde la proximidad, y lo cual implica también, sin duda, profundizar en nuestro autogobierno. Y yo quiero agradecer la voluntad por parte del Gobierno de España para el acuerdo y para el trabajo desde el compromiso con el respeto, compromiso al régimen foral y también a nuestro autogobierno reconocido en la Constitución. Han pasado 20 años, lo recordábamos hoy en la Junta de Transferencias, han pasado 20 años desde que asumimos la última transferencia y el impulso que hoy le damos a este modelo de Estado descentralizado es uno más de los que vamos a seguir dando con la próxima materialización de la competencia de tráfico y seguridad vial. Es que la colaboración y desde la colaboración podemos responder mucho mejor a todos los desafíos y a los retos que tenemos encima de la mesa. Por eso es perfectamente compatible profundizar en nuestro autogobierno, asumir las competencias, pero hacerlo como nosotros lo entendemos, desde la colaboración interinstitucional, desde el diálogo y, desde luego, con acuerdo, y no en términos ni de aislamiento ni de alejamiento. Al contrario, ministro, seguiremos trabajando por Navarra, desde luego lo haremos desde el diálogo, la lealtad, el compromiso con el mejoramiento y con el autogobierno, y con este país en el que tenemos que crecer y prosperar, integrando la diversidad, haciendo de la pluralidad una oportunidad y, sobre todo, desde el respeto. Yo debo decirles que hoy estoy particularmente, me siento particularmente orgulloso y feliz porque hacemos un traspaso, una nueva competencia que va a disponer el Gobierno de Navarra, pero además es una competencia muy especial. No sé si ustedes saben, Navarra a partir del 1 de agosto tendrá esa competencia y solo otras dos comunidades autónomas la tienen. Se trata del País Vasco y de Cataluña y, por lo tanto, Navarra se incorpora a esa primerísima división. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.